Kura Sushi, and we are doing a service call over here. Let me show you what we're doing. So what we're doing is we're running internet cable jack over here, and then running all the way over here. Sorry, it's okay. So you're running this wire over here all the way back here. Then we're adding an outlet, and this is station over here. Ese no es de las cajas que pusieron prefijas ahí. Esa la agregaron en estos días. No, está bien ya. Eso está eliminado. Eso no se puede de ahí y es fácil. Porque es que eso es imposible. Bueno, ahí están los muchachos trabajando. Ya pusimos el outlet aquí. Estamos abriendo aquí. Y B, varían B. Este es el B. Entonces el B dice que hay que poner blanco con naranja de este lado. ¿Ves? Y si fuera, tenía que poner verde con blanco. ¿Me llega? Sí, pero después ahora no. Todavía ahí no lo entiendes. No lo capté. No, ve. Te dice que el área B es naranja y naranja sólido, ¿ves? No me entiendes. Se alternan. Estamos cogiendo el lado B. ¿Ves? ¿Qué te dice? De este lado. Porque lo primero que los primeros son los el lado. No cambian. No. Estos dos primeros que pusimos aquí no cambian. Lo único que cambian son el naranja y el verde. El naranja y el verde depende si lo vas a poner en formato A o formato B. Entonces el formato B te dice que aquí va el B del lado acá. Va del lado primero aquí. Sí, ahora acá. Ajá, ¿ves? Mira el costo. Entonces, ¿ves? Te deben hacer otro allá. Pero lo estamos haciendo todo, yo también lo. ¿Entiendes? Y ahora ver el verde más, ¿ves? Y eso vamos a tener que hacerlo allá en el grande, en el Boy Scout. No, yo lo hago una vez ya después. Ahora tienen que comprarse su cosita también. Que no le gusta. Mira, Te voy a mandar la foto, la vamos para allá. Llévense la acosador, el ponchador. Mira, me caga que nosotros tenemos. Ay, concha. As you see, it's all taken care of over here. Phone jack pack 6, outlet over here. Everything's taken care of. And everything in here is taken care of as well. Got 6 on. Plugged in over there. No blue one. That's it.